Ac dwi'n hefyd yn ystyn croeso cynnes iawn i Corey a Catrin a Peris, neu PJ, fel da chi'n dymuno. Ac hefyd ydyn ni'n dymuno'n dda iawn. Ac yn dymuno pob endith i chdi yn arbennig Catrin ac chi fel teulu yn ystod y pythefnos nesaf yma. A da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i gael babi bach newydd ffres yn yn plith ni. Does am byd tebyg iddo fo, pob dymuniad a i chi. Ac dwi'n croesawu chi hefyd am y tro cyntaf da chi wedi bod efo ni o blaen. Ond dwi'n cael croesawu chi am y tro cyntaf yn gwybod eich bod chi'n dod yma i fyw i'n plith ni ac i weithio efo ni. A ysdi be, Catrin, nes di ddim gweld, mi nes i weld gwyneba y bobl yma'n clywed sŵn Peris yn y cefndir. Ac os ydych chi wedi gweld gwynab Elwyn a Jane, de? Os ydych chi wedi licio reid o'r dy silff ben tân, oedd o mor hyfryd. Dydy o'n hyfryd, yn dydy? Dydy cael sŵn plant yn plith ni. A da ni'n dymuno pob dymuniad da. Da ni eisiau chi deimlo, yn croeso ni, a'n cariad ni tuag ata chi hefyd. Achos da ni mor falch o'ch cael chi. Ac eisiau bob dim fod y gorau posib i chi. Ac yn enwedig yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Da ni mor excited i'ch cael chi. Rwan, te gawn ni air o weddi. Dwi am wneud yr hynna arweiniol. Mae Corey wedi gofyn i fi wneud hynny. Dwi hefyd eisiau diolch i Margaret. Mae Margaret wedi dewis yr ymyna. Ac felly, os ydych chi'n meddwl, mae Corey neu'n Andy wneud job dda hynny. Wel, yn anffodus, fedra ni ddim cymryd y clod am hynny, a dwi'n gweld yr ymyna mae wedi i'w dewis ar y cyfer ni. Hyfryd iawn, diolch i ti, Margaret. Dwch i ni, blygu pen, gawn ni air o weddi. O ddiw ein tad nebel, da ni rei diolch i ti am ddiwrnod newydd, am wythnos newydd, ac am gyfle newydd i ddod gyda dy di, dod hefyd yng nghwmni yn gilydd, a da ni'n gofyn dyfendith di ar yr oedfa yma, gofyn dyfendith di ar Corey wrth iddo fo rannu fo ni hefyd. Diolch i ti o dad, da ni'n dywahodd di drwy rym dysbryd glân i'n plith ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Ac felly, da ni'n mynd i barhau yn diolch efo emyn 125. Ac arbennig iawn, mae'r emyn hwn wedi cael ei chyfieithu gan Dafydd Owen a'r Anwyl Aled Lloyd Davies. Ac ydyn ni'n syml iawn yn dweud diolch am roddi i'r bore, am bob ryw newydd dydd a ddaw. Diolch am sicrwydd fod fy meichiau oll o dan dy law. 125. Diolch am sicrwydd
Ymddiheuriadau yn excitement o gyflwyno Catrin a Corey a Peris. Fi eisiau anghofio croesawu yn gynnes iawn yn ôl i'n Ffydd ar ei Bryn a Francis. Oedd lyflu gweld chi'n drws. Surprise o gorau wedi cael estalw. Braf iawn eich cael chi. Yn ôl adra. Braf iawn wir. Wan ta mae darlleniad bore yma, sef sydd yn sôn am weinidogaeth y cymod, yn dod o ail lythyr Paul at yr eglwys yn Horyn o'r 5 bennod, a dwi'n mynd i ddarllen o adnod 16 i adnod 21, ac mi fydd Corey'n pregethu ar y darn yma'r ysgrythyr yn y man i ni hefyd. Felly fel hyn mae o'n darllen. O hyn allan, felly, nid ydyn yn ystyried neb o safbwynt dynol, hyd yn oed os buom yn ystyried Crist o safbwynt dynol. Nid ydym yn ei ystyried felly mwyach. Felly, os yw rhywun yng Nghrist, y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio, y mae'r newydd yma. Ond gwaith Duw yw'r cyfan. Duw yr hwn sydd wedi'n cymodi ni ac ef ei hun trwy Grist a rhoi i ni weinidogaeth y cymod. Hynny yw, yr oedd Duw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun, heb ddal neb yn gyfrifol am ei droseddau, ac y mae wedi ymddiried i ni neges y cymod. Felly, gen hadon dros Grist ydym, fel pai Duw yn apelio atoch trwy mi. Deisif yr ydym dros Grist, cymoder chi a Duw. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth diwedd yn un a phechod drosom ni mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Ydyn ni'n gofyn i Dduw bendithio i'w air i ni yma y bore yma, ac bendithio Corey fel y mae o'n agor y gair i ni. Dwch i ni weddio. O Dduw ein tad nefel, ydyn ni'n diolch i ti am y geiriau yma. Ydyn ni'n diolch i ti am y geiriau yma sydd yn llawn gobaith. Gweitha yn y stad ni ac gweitha brifo a'r poen sy'n y byd. Wyt ti, drwy Iesu Grist, yn dod â ni'n un gyda ti ar blwydd. Diolch i ti. Diolch i ti, mae Duw fel hyn wyt ti. Ac oherwydd mae Duw fel hyn wyt ti, Duw sydd yn llawn trigaredd, maddeuant a gras, yn gariad i gyd. Oherwydd hynny, ydyn ni'n dod yn hyderus ger dy fron di bore yma. Ydyn ni'n dod i dyfoli di, ydyn ni'n dod yn dyrchafu enw di. Ac ydyn ni'n dod hefyd yn ddisgwylgar y byddi di yn y lle hwn, yn siarad yn unigol, efo pob un ohono ni. Yn siarad efo ni fel eglwys hefyd, ac yn dod â ni yn nes at Iesu ei hun. O Dduw ein tad, ydyn ni'n gweddio hefyd dros yr hyn da ni wedi glywed yn y cyhoeddi y bore yma. Ydyn ni'n cyflwyno i ti yr rhai sy'n mewn gwendid ar hyn o bryd, rhai sy'n mewn sbytai, a'r rhai sy'n galaru'n yn plith ni. O Dduw ein tad, ydyn ni'n gofyn i ti fod yn gwmni mewn sefyllfaoedd dyrys ac mewn sefyllfaoedd unig ac anodd. Yn gofyn i ti fod yn Dduw sydd yn cofleidio y rhai sydd yn hiraethus yn plith ni. Ac o Dduw ein tad nefol, dwi hefyd yn cyflwyno i ti y rhai sy'n methu dod yma o sul i sul. A rhai hynny sydd wirioneddol yn hiraethu am y gymdeithas yma ac yn hiraethu am gael moli efo ni yma yn yr adeilad. Hyd i'n agos atyn nhw. Boed hynny dros Zoom, dros YouTube, neu pe bai nhw ddim ond yn clywed ac yn cofio. Yn gofyn i ti fod yn agos atyn nhw. Da ni'n cyflwyno nhw'n annwyl ac yn dyner i ti. Ac o Dduw ein tad wrth ddarllen y darlleniad yma hefyd. Y gair sy'n taro rwy'n ydy dy fod ti yn cymodi y byd. Y byd i gyd. Y byd i gyd yn union fel y gymaio. A ti wyddost yn iawn. Mae'r chi niferus ydy achosion y byd yma i ni fod yn rhestru yma'r bore yma.
ond i gofio dim ond rhai ohonyn nhw. Wcrain, Myanmar, Syria. O ddiwyntad chdi wyddos be sydd yn digwydd yn y llefydd yma. Ti wyddos be di'r gorthrwm sy'n ar y bobl, yr anghyfiawnder sy'n ar y bobl. Da ni hefyd yn meddwl am anghyfiawnder hinsawdd. A da ni yn gweddio dros gyfiawnder i bawb. Da ni'n cofio am wledydd yn Affrica'n benodol, da ni'n meddwl yn arbennig am Ethiopia eto, da ni'n meddwl am Kenya, Tanzania, a da ni'n meddwl am y darn hynny o Affrica, Somalia, y darn hynny sydd oherwydd yr hyn sy'n digwydd yn y byd ni, oherwydd yr hyn sy'n digwydd mewn rhyfel yn Wcrain, sydd ddim yn cael ei bwydo oherwydd nad oes yna arawn yn ei cyrraedd nhw. Dyma di sefyllfa'n byd ni o ddiwyntad nefo. Yn llawn gorthlwm, anhegwch a rhyfel. Do ddiwyntad, ydyn ni'n gofyn. Ydyn ni'n gofyn i ti yn helpu nina hefyd, i ymateb. A da ni'n diolch i ti bod ni'n mynd i fedru wneud hynny bore yma, i ryw radda drwy gael panad a meddwl am yn y pêl hadau gobaith. Pan ni o ddiwyntad nefo, i fod yn hael, i fod yn cymryd bob cyfle ydyn ni'n gael, i fod yn llafar hefyd dros y pethau yma, i fod yn llafar dros anghyfiawnder, ac i fedru rhoi pa mae cyfle i wneud hynny, ac hefyd i fod yn plygu ger dyfrondi ac yn eiriol dros y rhai sy'n wynebu'r fath amgylchiadau. Ddiwyntad ydyn ni'n cyflwyno'r ha yma i ti, ac fel oedd Trevor yn gyhoeddi, yn patrwm nina newid rhyw dipyn yn ystod y mis nesaf yma. Ni'n meddwl am lawer ohono ni'n cael mynd i'r Steddfod, wedi cael gwneud hynny ers 2 blynedd. Yn gofyn dy fendith di ar yn prifwyl ni, ac ar bawb fydd yn cyfarfod. Ac y bydd y cyfan yn dda, y bydd y cyfan yn llawen o ddiwyntad. Ac y bydd cael gweld hen gyfeillion, a cael bod yng nghanol diwylliant, yn beth braf i'w wneud, yn beth cadarnhaol. Felly'n cyflwyno'r Steddfod i ti, a pawb fydd yno. Felly o ddiwyntad nefo, da ni'n dod ger dyfrondi hefyd. Gan ofyn i ti faddau nina hefyd. Maddau nina, bod ni ddim yn dygynnwys di ymhethau. A da ni ddim yn dod a bod ni'n ceisio'n llawenydd yn ddyddiol o honna ti ffynhonnell bywyd. Bod ni'n ceisio pentyru perill i neud ni'n hapus yn bywydau. Ond o ddiwyntad, da ni isio bod yn dy gwmni di. A da ni'n diolch i ti yn bod ni fel plant yn cael dod ger dyfrondi. A da ni'n gorfod dod yn lan ac yn daclus ac yn sortid. Ond bod ni'n cael dod fel ac yr ydyn ni. Achos mae dyna wyt ti'n gofyn i ni ddod. Felly da ni'n dymuno dod i dyfreichiad di ar ddechrau oedfa fel hyn. Ac yn gofyn i ti faddau pob ar. Da ni'n gofyn hyn yn y nerth yn hunan, ond am bod ni'n gallu gofyn. Ac yn cael gofyn, yn a thrwy enw, ein harglwydd bendigedig yn enw Iesu Grist. Yr hwnna'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd, a dowch i mi ddweud, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefon. Sancteiddio'r defn, feled y deyrnas, wneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y deiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dylediad, fel yma ddew ninnau'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, bydd i'r gwared ni rhag drwg, gan eseiddo ti y deyrnas, a merth a'r gogoniant yn oes Iesu. Amen. A mi ganwn ni, cyn i Corey ddod ymlaen, mi ddaw Corey ymlaen ar ôl yr emyn hwn, 217. Ynot arglwydd gorfoleddwn yn dy gariad llawen hawn. Cariad erys fydd heb allu, a'i ffynhonnau fydd yn llawn. Yr eni nef a deiar lawr, molwn bydd, dy enw mawr. 217.
bore da. Mae'n braf iawn I bod gyda chi o'r diwedd. Ni wedi bod yn trio ddod I fyny'r wythgrig ers misoedd a da ni yma, ond da ni'n gadael fori yn anffodus. Ond da ni yn edrych ymlaen at ddod yn ôl gobeithio mis Medi. Mae ti wedi gweithio allan iddyn ni. So da ni yn wir edrych ymlaen at bod yn eich plith am yr hir dymor a cyrraedd a byw gyda chi. A mae'n braf I fod gyda chi heddiw. Ymhlith pobl y gogledd. Nes I dysgu Cymraeg yn y gogledd a ni wedi byw yn y de a felly oedd rhaid I fi dysgu rhyw iaith estron newydd a nawr gallai mynd yn ôl at yr hen iaith dwi yn nabod y gorau a mae Catrin yn falch iawn hefyd. Ond dwi wedi mynd I rhannu neges bach syml gyda chi y bore yma. Na I jyst cychwyn yn rhoi tipyn bach o cyd-destun i'r neges. Dwi wedi bod yn gweithio I Eglwys Presbyteriaeth Cymru yn Sir Gaerfyrddin ers 2018 a wedi bod yn wir mwynhau. A wedyn, oeddwn ni wedi teimlo Duw yn ein galw ni fyny i'r ardal yma. Felly, pan daeth y cyfle iddo fi rhannu'r neges olaf gyda pobl yn Sir Gaerfyrddin, dyma'r neges nes I rhannu iddyn nhw. A fi'n teimlo fel oedd eisiau rhoi her, ond hefyd cefnogi'r her o fi'n neud. A hefyd mae'r neges yma yn gorfod wneud hefo'r ymchwil dwi'n neud, y PhD yn Prifysgol Aberdeen mewn diwinyddiaeth ymarferol. Felly mae'n her, ond mae'n her dwi yn barod I wynebu gyda pobl Duw yma yng Nghymru wrth wneud yr ymchwil a gweld beth y gall hyn golygu I ni. Ond mae'r ymchwil yn seiliedig ar cwestiwn dwi'n meddwl sy'n pwysig iawn iddyn ni ofyn yn ein oes ni, yn y moment arbennig yma yn hanes Cymru a Ewrop a bellach hefyd. A'r cwestiwn syml ydy hyn. Yn gyntaf, beth yw yr eglwys? Beth yw'r eglwys? Ac yr ail ydy beth yw pwrpas yr eglwys? Beth yw'r eglwys a beth yw pwrpas yr eglwys. A dwi'n gyfadde bod y cwestiwn PhD bach mwy cymhleth a gyda lot mwy o elfennau iddo fo, ond mewn gwirionedd dyma'r cwestiwn dwi yn gofyn. A trwy holi beth yw'r eglwys, dydw I ddim yn gofyn mewn gwirionedd beth y mae'r eglwys yn ei wneud, na chwaith sut y ddylwn ni strwythuro yr eglwys. Mae rhain yn cwestiynau pwysig, hanfodol hyd yn oed, ond I fi maen nhw'n cwestiynau eilradd mewn gwirionedd hefyd. Maen nhw'n pwysig fel o'n i'n dweud, ond dwi'n ofni ein bod ni'n gallu treulio gormod o amser yn ystyried y pethau fel yna heb mynd yn ddwfnach fel petai, heb mynd yn ddwfnach ac yn gofyn y cwestiynau mwy sylfaenol sy'n canolbwyntio ar beth yw yr eglwys mewn gwirionedd, beth yw pwrpas yr eglwys, ac ydyn ni'n byw yn ôl pwrpas yr eglwys, yn ôl cynllun Duw, ac y cynllun sydd gan Duw ar ein cyfer ni yn y byd hefyd. Ac wrth gofyn y cwestiwn, dwi ddim mewn gwirionedd yn ceisio gofyn sut da ni yn ddeall bydolaeth yr eglwys, yn enwedig sut da ni'n ei ddeall I fel sefydliad crefyddol, ond sut mae Duw yn gweithio yn yr eglwys? Sut mae Duw yn ffurfio eglwys ar gyfer ei ewyllus ef, I cymodi y byd hefo fo ei hun? Dwi'n gweld bod o'n ymddangos fel cwestiwn syml mewn un ffordd ar yr arwyneb, ond dwi hefyd yn meddwl bod yn cwestiwn reit radical yn ein oes ni, yn y dydd da ni yn gwynebu, yn diwylliannol yma yng Nghymru ac yn Ewrop. Ac y rheswm dros hynny yw yn gyntaf bod yn cymryd yn ganiataol bod yna Duw. Bod yna Duw sydd yn siarad, bod yna Duw personol sydd yn dod yn ein plith a sydd yn siarad. Mae hyn ddim yn rhywbeth straightforward I credu mewn byd secular, yn oes da ni'n byw ynddi hi rŵan.
Mae hefyd yn aswmio bod na Duw sydd yn siarad. Ac hyd yn oed yn fwy penodol, bod na Duw sydd wedi siarad a wedi dweud gair clir a penodol am beth yw yr eglwys a beth yw pwrpas yr eglwys. Ond falle da ni wedi ei colli hi mewn rhai cyd-destynau yn y wlad yma. A hyd yn oed yn fwy radical na hynny, bod na Duw sy'n bodoli, bod na Duw sydd yn siarad a bod na Duw sydd yn dweud gair penodol, bod na hefyd yn aswmio bod na Duw sydd yn gweithredu heddiw. That there is a God who acts concretely in the world today. Bod yna Duw sydd wedi gweithredu yn Iesu Grist a sydd yn parhau i weithredu yn nerth a phresenoldeb yr Ysbryd Glân. Heddiw yn yr eglwys, yn pobl Duw, i creu bywyd newydd a creadigaeth newydd yn y byd hon. Wrth gwrs, mae hyn yn Cristnogaeth orthodox standard, really. Ac eto, mae'n rhywbeth da ni ddim weithiau, neu da ni ddim o hyd yn cymryd o ddifri. Falle da ni ddim yn gwybod sut i cymryd y gwirionedd yma o ddifri. Yn wir, mae'n cwestiwn radical, oherwydd nad yw'r assumptions yma dwi'n sôn amdano y bore yma yn wastad cael eu cymryd yn caniataol yn yr eglwys. Ble ddylen ni nid jyst credu hyn yn ei pen, ond hefyd byw hyn allan yn ein bywyd gyda'n gilydd. Dydyn nhw ddim yn hawdd i'w credu yn ein oes ni. Felly ni gyd cytuno ar hynny. Ac felly oherwydd hynny, dwi'n credu eu bod nhw'n cwestiynau o bwysigrwydd sylfaenol yn ein dydd ni. Oherwydd wrth gwrs, yn y gorllewin, mae'r eglwys fel sefydliad ar fin marw. Da ni'n gweld y colled enfawr o'n cwmpas ni o hyd a dros y ganrif diwetha yma. Mae'r pews yn gwagu, mae'r cyfrifon banc yn gwagio, mae'r eglwysi yn cau yn Prydain yn wythnosol. Mae eglwysi, mae ysgolion Sul yn yr hunaduriaeth o'n i'n rhan ohono fo, rhan fwyaf ohonyn nhw heb gyfarfod ers genedlaethau. Does dim plant o gwbl yn rhan o bywyd yr eglwysi, nifer fawr ohonyn nhw. A felly, dydy hyn ddim yn rhywbeth abstract. Dydy hyn ddim yn rhywbeth allan yn fyna sydd ddim yn ein effeithio ni. A mae hyn yn rhywbeth da ni yn gwynebu fel eglwysi lleol yma yn Sir y Fflint, yn Sir Gar, lle o'n i'n byw ac wedi bod yn gweithio. Dwi wedi teimlo y colled, dwi wedi gweld hi, dwi wedi teimlo fo'n ddwfn yn yng nghalon ni. Ac felly, jyst meddwl am ein enwad neu ein sefydliad da ni'n rhan ohono fo. Tybed faint o'r eglwysi bydd dal yn cwrdd yn y blynyddoedd sydd o'n blaenau. O leia mewn ffordd sydd yn tystiolaethu i Iesu Grist yn lleol yn nerth yr Ysbryd Glân. Pan mae'n y bywyd llawn, gyda pobl yn llawn ffydd ac yn gweithredu yn nerth yr Ysbryd Glân. Da ni'n ymwybodol iawn o'r sefyllfa dwi'n credu. Does dim angen i fi mynd yn ddwfn ar hynny, achos da ni'n teimlo hi yn ein calonnau ni. Yn mwy lleol beth, pan o fi, da ni'n byw yn Pontyberem, nid Llanddarog, ond yn Pontyberem, a mae yna parc gwych wrth ymyl tŷ ni, a da ni'n mynd iddo hi pob diwrnod. Ac un dydd eisi hefo fy mab Perys i'r parc yn Pontyberem. Ac o fi'n gwthio Perys ar y swing set, ac oedd na dyn yn ei 50au wedi dod wrth y hymyl mwyn gwthio ei wyres ar y swing set. Ac oedden ni'n jyst yn cychwyn siarad am bywyd, o'n i'n cychwyn siarad am pethau, ac oedd yn gofyn beth o fi'n neud fel gwaith, a nes i dweud o fi yn gweithio i'r eglwys. Weithiau mae hwn yn cyfle i cael sgwrs am ffydd, weithiau mae pobl eisiau cau y drws yn syth. Ond hefo'r dyn yma, oedd o eisiau agor y drws yr ychydig. Ac oedden ni'n cychwyn siarad am ffydd, oedden ni'n cychwyn siarad am ein profiad o'r eglwys.
Ac roedd y dyn yma wedi cael ei bydyddio yn yr eglwys presbyteraidd yna yn lleol yn Pontyberem. Wedi byw yn ei holl fywyd. Ac oedd o'n deud oedd gen fo credowau Cristnogol yn credu yn y pethau sylfaenol y ffydd Cristnogol. Ond yn anffodus, doedd o ddim wedi bod yn rhan o'r capel lleol na unrhyw eglwys o gwbl ers iddo fo fod yn plentyn. Oedd o'n deud oedd o ddim yn gweld y diwylliant capel yn berthnosol i'w bywyd nac ei ffydd chwaith. Oedd o'n dweud oedd yn gallu profi'r bywyd ysbrydol ar ei bein ei hun yn y tŷ neu mewn natur. Roedd yn cydnabod y ffaith roedd y capeli, yn enwedig y capel presbyteraidd yn y Pontyberem, ddim yn mynd i para lot hirach. Ond oedd o ddim yn gweld hynny fel problem mawr. Oedd o ddim yn mynd i effeithio ei bywyd neu ffydd hefyd. Ac oedd fi'n gweld hynny yn peth reit drist, oherwydd dydy hynny ddim yn adlewyrchu gwirionedd beth yw'r eglwys yn yr ystyr Beiblaidd. A mae hyn yn rhywbeth dwi wedi profi nifer o weithiau wrth siarad gyda pobl yma yng Nghymru a bellach hefyd. Dwi'n dychmygu bod chi wedi profi rhywbeth o profiad tebyg yn eich bywyd. Chi wrth i chi siarad efo eich plant, eich wyron, eich pobl yn eich teulu chi, sydd falle efo rhywbeth o ffydd, ond ddim yn gallu cysylltu hi i unrhyw sefydliad crefyddol. Dwi wedi gwneud ychydig bach o ymchwil wedi cychwyn arni chi. A mae Cymdeithas y Beibl hefo lot o adnoddau sydd yn ein helpu ni ddeall sefyllfa. Ac yn Sir Gefyrddin, oedd yr ymchwil yn deud, mae dim ond un allan o pob 100 o pobl yn Sir Gefyrddin yn mynychu i'r eglwys neu capel yn rheolaidd. Bod dros hanner pobl y sir yn dweud ar ddogfennau swyddogol eu bod nhw'n Cristnogion. Mae'r sefyllfa bach yn well yn Sir y Fflint. Mae 2 allan o pob 100 yn mynychu i'r capel neu'r eglwys yn rheolaidd yn wythnosol yma yn y sir yma. Bod nifer yn dweud bod gyda nhw rhyw fath o ffydd Cristnogol hefyd. A dwi ddim yn dweud unrhyw beth newydd na ffres wrth sylwi am y sefyllfa sydd o'n cwmpas ni. Bod na ddim falle dyfodol disglair i'r sefydliad fel da ni'n ei nabod hi, ond i bai bod na rhyw fath o newid radical yn yr blynyddoedd sydd o'n blaenau ni. Ond o bore yma, dwi eisiau dadlau nid dyma yw'r problem sylfaenol sydd yn ein gwynebu ni. Mae'n problem ofnadwy, mae'n argyfwng. Ond nid dyma'r argyfwng mwyaf sydd yn ein gwynebu ni, fel eglwysi yma yng Nghymru. Dwi'n credu, a dwi'n gwneud y dadl yma yn yr ymchwil, mae'r cwestiwn sylfaenol, y problem sylfaenol, yw gallwn ni ddim ymateb y cwestiwn nes i ofyn ar y dechrau. Mewn ffordd ddwfn ofnadwy. O leia mewn ffordd sydd yn newid bywydau ar hyn o bryd. Mewn ffordd sydd yn gwneud synwyr i'r pobl, falle sydd efo rhywbeth o ffydd, ond ddim yn gallu ei cysylltu hi i'r sefydliad sut mae hi ar hyn o bryd. Dwi'n poeni bod yr eglwysi, nifer fawr ohonyn nhw, wedi colli sens ddofn o'r Duw byw. O Duw sydd yn gweindygaethu ynddyn nhw a thrwydden nhw mewn nerth yr ysbryd byw. Ac felly, mae capel wedyn jyst yn troi mewn i rhywbeth sefydliad, rhyw sefydliad crefyddol, ble does na ddim llawer o bywyd, a dwi wedi profi hyn yn fy mywyd i yn anffodus. A pan mae hyn yn dod yn gwirionedd, wedyn, pan mae pobl ddim hefo unrhyw diddordeb yn y sefydliad, wedyn maen nhw ddim yn rhan o bywyd yr eglwys. Mae'n sefyllfa reit anodd i gwynebu.
Felly dwi eisiau ni dychwelyd at y cwestiwn yna, ac i ymateb yn syml wrth adlewyrchu ar y darlleniad sy'n gyda ni o 2 Corinthiaid 5. Y cwestiwn yw, beth yw'r eglwys a beth yw pwrpas yr eglwys? Pan da ni'n troi at 2 Corinthiaid 5, da ni'n gweld mai ffydd sydd wrth raidd bydolaeth yr eglwys. Mae Paul yn dweud, o hyn allan, nid ydym yn ystyried neb o safbwynt bydol. Yn wir yn adnod 7, mae'n dweud, canys yn ôl ffydd yr ydym yn byw, nid yn ôl golwg. We live through faith, not by sight. I fi wrth raidd y problem, dwi wedi wynebu yn fy mhrofiad i bod nifer eglwysu ddim yn byw yn ôl ffydd, ond trwy wrth gweld. They don't live through faith but by sight. Wrth gweld y problem, yr argyfwng ymarferol, a ddim wedi adlewyrchu ar y reality dwyfol sydd yn ddwfnach yn yr eglwys felly. Ac rydyn ni'n ei weld wedyn pan mae hyn yn ddigwydd fel yr eglwys dim ond yn sefydliad crefyddol, yn unig neu falle yn bennaf oll. A felly, da ni'n cychwyn poeni bod y sefydliad yn colli ei rym yn y cymdeithas. Ond dwi'n meddwl a dwi'n dadlau bod yr capel gwag dim ond yn symptom o rhywbeth diwylliannol yn mwy cyffredinol. Da ni wrth gwrs yn byw mewn byd consumeristic, bod mae pob peth am pwy all cynnig y profiad gorau yn y cymdeithas. Ac ar y sil, wrth gwrs, mae'n nifer fawr o pethau all tynnu'n sylw sydd falle yn well na'r profiad gewn ni yn ein capelu lleol. Ac felly, oherwydd hynny, fel capelu, nifer o weithiau, da ni'n cychwyn edrych yn mewnol ar yr sefyllfa. Da ni'n cychwyn byw yn ôl golwg. A does dim angen ffydd arnom ni i wneud hynny. O leia yn y cyd-destun, dwi wedi bod yn gweithio arni. A mae Paul yn dweud fan hyn, nid ydym mwyach yn ystyried neb o safbwynt bydol. Hyd yn oed os buom yn ystyried Crist o safbwynt bydol. Mae Paul yn dweud mae rhywbeth sylfaenol wedi digwydd. Oedd Paul yn gweld y pobl Duw fel rhywbeth fel sefydliad, ond mae rhywbeth sylfaenol wedi digwydd yn fyma. Yn awr, nid ydym yn gwneud hynny mwyach. Yn hytrach, mae'n dweud, os yw rhywun yn Crist, y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio, y mae'r newydd yma. Ond gwaith Duw yw'r cyfan. Mae hwn yn holl pwysig. Gwaith Duw yw'r cyfan. Duw yw'r hon sydd wedi ein cymodi ni ag ef ei hun trwy Grist. A rhoi i ni weinidogaeth y cymod. A mae'r byd wedi cael ei creu gan Duw. Ar mwyn i'r creadigaeth byw mewn perthynas real a ddofn gyda Duw. Ac wedi i bechod ein llethu yn llwyr, mae'r byd bellach yn cael ei ailgreu yn Iesu Grist. Mae creadigaeth newydd wedi dod trwy waith Iesu Grist. A mae Paul yn dweud, os rydyn ni yn Crist, dyn ni eisoes yn rhan o'r creadigaeth newydd yma. Mae'r hen wedi mynd, mae'r newydd wedi dod. Ac felly dyma calon y mater yn y dealltwriaeth i. Mae Duw yn cymodi y byd ag ef ei hun trwy Iesu Grist, trwy waith yr Ysbryd Glân a trwy weinidogaeth yr eglwys. Nid y gweinidogion, ond yr eglwys, y pobl sydd yn Crist, y pobl sydd â ffydd yn Iesu Grist. Mae Paul yn dweud felly, cyn hadon dros Crist ydym ni.
fel pe bai Duw yn apelio atoch chi trwy am ni. A geiriau pwysig trwy am ni, trwy'r eglwys, trwy'r pobl sydd yn Iesu Grist. Mewn geiriau arall, da ni ddim jyst yn derbyn bywyd newydd, ond da ni'n aelodau gweithredol o'r greadigaeth newydd yma. Sydd ddim jyst yn derbyn, ond yn cynnig bywyd newydd yn Iesu Grist. Heddiw, yn yr oes seciwlar sydd yn ein gwynebu ni. Mae'r eglwys yn nerth yr ysbryd glân yw modd Duw o gymod yn y byd. Dyma beth radical mae Paul yn ei dweud. Mae prynudigaeth yn gyflawn yn Iesu Grist, ond bellach mae'r ysbryd yn defnyddio'r eglwys i wireddu gwaith gwrthwynebu Crist yn y byd. Dyma beth sydd angen ffydd iddo fo. Dyma'n sylfaenol pwy yw'r eglwys a beth yw pwrpas yr eglwys. Nid dim ond yn rhywbeth crefyddol neu'n sefydliadol, ond rhywbeth byw, lle mae cymod yn ddigwydd yn y byd. Mae hyn yn gofyn am gymuned ffydd sydd wedi derbyn weinidogaeth y cymod. Bod Duw yn ein defnyddio ni mwyn cymodi y byd ac ef ei hun. O wireddu gwaith gwrthwynebu Crist trwy nerth yr ysbryd glân. Ond peidiwch â camdeall fi, chwaith. Da ni angen cyfarfodydd. Da ni angen sefydliad. Da ni angen gwneud penderfyniadau gyda'n gilydd. Da ni angen cwrdd gyda'n gilydd. Da ni angen ymdrin am materion cymhleth gyda'n gilydd. Ond nid dyma ydy gwir pwrpas yr eglwys yn ôl cynllun Duw, ond cymod, y gweinidogaeth y cymod, da ni wedi ei dderbyn. Felly dwi wedi mynd i gorffen wrth darllen unwaith eto geiriau'r apostol. O hyn allan felly, nid ydym yn ystyried neb o safbwynt dynol. Hyd yn oed os buom yn ystyried Crist o safbwynt dynol. Nid ydym yn ei ystyried felly mwyach. Felly, os yw rhywun yn Crist, y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio yma'r newydd yma. Ond gwaith Duw yw'r cyfan. Duw, yr hwn sydd wedi ein cymodi ni ac ef ei hun trwy Grist, a rhoi ni weinidogaeth y cymod. Hynny yw, yr oedd Duw yng Nghrist yn cymodi'r byd ac ef ei hun, heb ddal neb yn gyfrifol am ei droseddau, ac y mae wedi ymddiried i ni neges y cymod. Felly, cynhadon dros Crist ydym ni, fel pe bai Duw yn apelio atoch chi trwy am ni. Deisif yr ydym dros Crist, cymoder chwi a Duw. Ni wybi Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod dros am ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Felly'r her yw i ni credu hyn. A nid ysyn credu hyn yn pennau, ond i gweithredu as if bod o'n gwir. Felly gadewch i ni cadw'r prif peth yn brif beth. Bod Duw am ein defnyddio ni weinidogaeth y cymod. Dwi ddim jyst yn rhoi'r her yma, ond dwi'n barod i gweld beth all hyn ddigwydd fel. A dwi'n neud yr ymchwil, dwi'n stuck yn gorfod wneud hyn, ond dwi wir yn edrych ymlaen at yr hyn sydd gan Duw ar ein cyfer ni yn y blynyddoedd sydd i ddod. Enw Iesu Grist. Amen. Na i disgwyddio'n sydyn, a wedyn newn ni ymateb wrth canu mal gyda'n gilydd. O Duw ein tad nefol, da ni'n diolch i ti, nad wyt ti jyst yn rhyw Duw abstract bell i ffwrdd, ond ti'n Duw, ti'n tad personol sydd yn agos iawn ato ni. Ti'n Duw sydd â calon dros ni a dros y byd. Ti yn deheu gweld y byd yn cael ei cymodi i ti. A ti yn actif yn y waith hwnnw o hyd. Ac yn galw ni bod yn rhan o'r weinidogaeth hwnnw. A da ni'n diolchu ti am yr her sydd o'n blaenaeth. Oherwydd da ni ddim yn ei gwynebu hi ar ein byn ein hunan, ond da ni'n gwynebu ni gyda ti,
gyda'r Duw byw, gyda'r ysbryd glân sy'n rhoi nerth o'r newydd i dy bobl ti. Felly Arglwydd, bendithia ni, da ni'n gofyn, yn enw Iesu Grist ein harglwydd iwr. Amen. Amen. Felly, ni yn mynd i ymateb wrth canu gyda'n gilydd, yr emyn olaf, 871. 871. Dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad fyddon yn plith, dyro dy gariad i Gymru, bendithion gwasgar fel blwydd. 871. Felly gadewch i ni rhannu'r bendith gyda'n gilydd i orffen. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydd o gyda ni o'r awr hon, hyd yn oes oes. Amen. Amen.
Dyn ni'n cael gweld heddiw. Cywir. Wel, O, dyna fo. gwasanaeth neis iawn. Dyna ni. Ie. Ydi. A pregeth i ni feddwl amdano fo. Ie, ie. Ie. Edrych ymlaen rwan i cwfwr nhw yn y cnawd. O, ie. Gobeithio, beth maen nhw'n wneud rhywbeth i gael y plant i ddod i'r ysgol Sul eto. Ie. Ie. Ond wedyn sacdi'r rhieni'n dod i'r capel, dwi'n chi'n disgwyl i'r plant ddod na drwch. Mynd rwan, ie. Ie.